Azul fell-awen merra, wid yettḥessisen di lawan-ayi. Nennejmaɛ gar-aneɣ Ṣalaḥ akked Muḥend Ameẓyan. Tadwilt-nneɣ ass-agi, ad nḥuf, ad nefhem s wadda, s ufella, d acu-t uɣeṭṭas-agi n waman. Aṭas i yetteqsayen fell-as, bɣan ad ẓren est-ce que ad ruḥen ɣer zdat neɣ xaṭi. Llan wid daɣen ttwaɣeḍsen, mazal ttcukkun deg yiman-nsen neɣ sɛan iɣeblan akka-yi. Kul yiwen amek i yettwali. Donc, est-ce que yiwen deg-wen yakan yezmer ad d-yefk vraiment amek i nezmer ad nefhem aɣeṭṭas n waman akken yella di Tira Iqedsen? Bon, ttwaliɣ d yiwen n lameṛ, si lwameṛ i d-ifka Lmasiḥ, d-iǧǧa aṭas n lewṣayat, axaṭer kulci iban, meɛna aɣeḍas n waman d yiwet si lewṣayat-ines i d-yewwi ɣef mkul amasiḥi, kra n win yefkan tudert-is, ma yella tettunefk-as tegnit i wakken ad yexdem ccɣel-agi, ilaq ad t-yexdem. D yiwen ccɣel n cchada tis snat sufella, d akken yefka tudert-is i Lmasiḥ, d lmut yid-s akked ḥeggu yid-s. Wagi ma nebɣa kan akka, yeɛni s lewzi n wawal ad d-nini d acu d lmeɛna n uɣeḍas. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ ṣṣura-nni, mi ara yekcem yiwen deg waman, am akken yekcem di lmut, mi ara yeffeɣ seg waman, am akken yeḥya-d si lmut. Exact, exact. Donc, llan wid yettruccun akka-yi imdanen akka sufella. Est-ce que xuṣṣen waman, neɣ amek i nezmer ad nefhem imdanen-ayi? Tella dans la tradition, akka ǧǧan-tt-id imezwura, d ayen yettwajerden déjà, mačči deg wawal n Sidi Ṛebbi, nnan-d ulac uɣilif, ulac uɣilif. Ma yella anda llan, yella lexṣaṣ n waman, lexṣaṣ n waman, akka, ma la ttwaɣeḍsen akka, ɣeḍsen-ten akka s uruccu, le geste, a wi yufan, a wi yufan, nekkni, on insiste, ilaq ad yili parce que deg wawal n Sidi Ṛebbi yekteb, lmeɛna-s immersion, lmeɛna-s ad yeffel. Donc, ad yekcem daxel n waman, akka d-tenniḍ, d asmekti, yerna d asmekti leɛtab i yeɛteb fell-aneɣ Lmasiḥ, akked d aqerri ad nqerri s wayen nexdem akka s le geste-nni, belli numen yerna nekcem di lmut n Lmasiḥ i tudert-nneɣ taqdimt, u neḥya-d s Lmasiḥ, s Ṛṛuḥ Lqudus i tudert tajdiṭ. En fait, c'est un engagement, amek ad d-iniɣ s teqbaylit, un engagement, d leqsed. D leqsed i wakken ad beddleɣ tikli. Donc, ma yella win bu qbel, ma yella ad ifk yiwen tudert-is akka s ufal deg waman, icebbi Ṛebbi, ilaq ad ixemmem. Nettweṣṣi, nekkini atmaten d tiyessetmatin, bu qbel ma yella ad fflen deg waman, ilaq ad beḥten, ilaq ad ɣren, ilaq ad steqsin, ad qqimen, ad xemmen, axaṭer c'est un engagement pour la vie, i tudert-ik. Annect-nni, donc, ilaq ad yettekki seg yiwen yesɛan, yewwḍen lɛeqliya, yefhem, yezder d acu ara yexdem. Après, mbeɛd, zemreɣ ad afeɣ ilemẓi nekkini n 15 neɣ 16 n sna, yefhem kter n win yesɛan, ẓara, 20 neɣ 30 n sna. Ur telli ara ar leɛmer, lameɛna tella ar la maturité, ar rrẓana, ma zemreɣ ad d-iniɣ, lḥikma n bnadem-nni neɣ la personne. Mebla ccek, ma yella yiwen mazal-it meẓẓi, neqqar-as nekkni s imawlan-is, nettweṣṣi imawlan-is ad t-kemmlen ad rǧun ciṭuḥ, ad walin ciṭuḥ, lameɛna, mais ma yella imawlan-is cehden belli ibeddel tikli, yerra-d s lexbar, et cetera, ilaq ad yili uɣḍas-agi s lufeq akked imawlan-is. Yerna c'est des cas par cas, hein, seg yiwen ar wayeḍ, ur telli ara akka d-nniɣ, mais daɣen ur nettṣubb ara almi ugur i d-yecc tmezgida deg umezruy, ar wanda si tɛebbuḍt akken kan ad d-lalen, d'ailleurs, iqqim di lɛadda, neɣ ad neqqar-as nekkni affal, sɛeddayen akka arrac di kra n les régions ar ass-a, sɛeddayen akka imecṭaḥ akka daxel n waman, d licara n uffal, non, sin, mais ur yeẓra ara, ur yesɛi ara amkan-is deg wawal n Sidi Ṛebbi. Donc, oui, llan timezgida, par exemple, les catholiques romains et je sais pas s'il y en a d'autres, en tout cas les luthériens, certains, ils reconnaissent le baptême, le pédobaptême, comme on l'appelle, c'est-à-dire baptiser les enfants. Annect-nni ulac-it di Tira Iqedsen. Llan kra qqaren-ak d aqeddem i t-nqeddem i Sidi Ṛebbi, c'est une consécration. Bon, teqqim di le rituel-nni, ur bɣiɣ ara nekcem ɣer lɛadat, voilà. Voilà, exactement. Nebɣa kan ad nekcem di lɛadda n wawal iqedsen, axaṭer deg wawal iqedsen ilaq ad nexdem lumuṛ akken iwata, après wiyaḍ xedmen akken i sen-ihwa, ad ḍebbren aqerru-nsen. Yeɛni nezmer ad d-nini, wagi ma xedmen-t nutni, akken d-yenna gma Ṣaleḥ, ulac deg wawal Sidi Ṛebbi, meɛna ur s-yefki ara, neɣ ur yesɛi ara azal, le baptême-agi, ma yella bɣan ad t-ḥesben d aɣḍas, llufanat, neɣ arrac imecṭaḥ, ur yesɛi ara azal, c'est-à-dire mačči d winna, mačči d aɣḍas-nni i yebɣa Sidna Ɛisa, Sidi Ṛebbi. I yehḍer Tira Iqedsen. Ça arrive akka des jeunes enfants, neɣ des enfants akka meqqren akka cwiya, acḥal n tikkelt ad nexdem aɣḍas, llan warrac ttrun, c'est-à-dire kini, acuɣer nekki ur tesseɣḍasem ara, nekkini fkiɣ tudert-iw, ils sont sincères. Donc, akka nuɣal arma d les parents kan, d les parents i izemren ad ɣ-d-inin est-ce que vraiment walan belli arrac-agi wejden i weɣḍas. Meɛna ur sen-nxeddem ara mbeɛd baptême nniḍen. De confirmation. Ilaq kan ad nfaṛes tagnit-agi, Muḥ, ad nessekcem deg wul n warrac-agi imecṭaḥ, n yilmeẓyen-agi, n yimeẓyan d yimawlan-nsen, belli mačči d aɣḍas-nni i yettselliken. C'est important aussi, hein. Ad d-iniɣ i wigad-agi i ɣ-d-yettwalin, mačči d aɣḍas-nni i yettselliken, d liman n uqcic, n teqcict, n meẓẓi meqqer, di Lmasiḥ i yettselliken. Aki, bac kan, après mbeɛd teqqim ar, nekkni nebɣa, xaṭer d ayen i d-nedder, akini tewtem-iyi tabendayrt, jamais nekk ad ttuɣ yiwen akkenni, nniɣ-as, amek akka tumneḍ, neɣ nek tewtem-iyi tabendayrt, batiziɣ, neɣ fleɣ deg waman, d la fell-ak. Teccibeḍ leɛmer-ik, nwet-ak tibendayrt. Donc, ur nebɣi ara nwet tibendayrt. Ma bɣiḍ, ma ay d-yenna gma Mustafa. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d. Yessujden iman-is i uɣeṭṭas n waman, gar-as d Ṛebbi, voilà, akked tmezgida daɣen ara iḥedṛen, zdat tmezgida-nni, ilaq ad d-yefk ccahada-ines, acu i iɛac akked Lmasiḥ, est-ce que yumen s wul-is, acu tudert tajdidt i d-ibanen deg-s, est-ce que iɛac vraiment une expérience personnelle. Voilà, voilà. F annect-nni ara yettwaɣeṭṭes. Justement, awal newwi-t-id ɣef tiyessetmatin, particulièrement parce que aql-aɣ deg yiwet n tmetti anda tameṭṭut d tameɣbunt, ur tesɛi ara, neqqar leqsed, acḥal n tiyessetmatin qqarent-aɣ-d, voilà, lḥuɣ-d s tuffra ar tmezgida, bɣiɣ ad ɣeḍseɣ deg waman s tuffra, as-tini kan a yessetma, ṣebremt kan, ṣebremt kan. Ad teffleḍ deg waman mebla ṛṛay n wergaz-im, icbi Ṛebbi, yezmer ad tt-yefhem wergaz-im d lexdeɛ. Ur kem-terra ara tmara. Yerna am akken nekkni nefka afus, yerna netɛedda lḥerma n wergaz-is. Daɣen ilaq nekkni ad nesɛu, ilaq atmaten d tiyessetmatin daɣen imḍebbren, imrayen di tmezgidat, ad d-rren s lexbar s wannect-agi. Ur ɣ-d-yewwi ara lḥal, on n'a aucun droit, ur nesɛi ara lḥeqq i wakken ad neɣḍes akka, ama d aqcic, ama d aqcic akka meẓẓi, neɣ d tameṭṭut, di lḥerma n wergaz-is, ad nesɛu des problèmes, il faut les éviter. I nebɣa ad s-nini i tiyessetmatin-agi, d watmaten-agi, belli liman-inek isellek-ik. Ḥeḍreɣ, mačči aṭas aya, yiwet n weltma-tneɣ, justement, tcehhed ass-nni zdat tmezgida, aṭas iseggasen segmi umneɣ, meɛna ar ass-a mazal ur ttwaɣḍeṣeɣ ara, axaṭer bɣiɣ ad t-id-xedmeɣ vraiment s lebɣi n urgaz-iw. Urgaz-is ur yelli ara d amasiḥi, iman-is akkayi. Donc, terǧa alamma urgaz-is iqbel-as, yenna-as, ruḥ, tzemreḍ ad tettwaɣeḍseḍ. Acḥal yecbeḥ wannect-agi. Yerna même argaz-is ad yefhem belli timezgida mačči d bab n tuffra. Timezgida mačči d tin yetteffren, mačči d tin yettaǧǧan n'importe quoi iḍerru, d kulci-nneɣ di tafat, mebla tugdi, ɛinani, zdat yimdanen, zdat n lmalaykat, zdat n tzemmar irkelli i yellan, ama d tin nettwali, ama d tin nettwali ara, dinna i nettwaɣḍes, nxeddem lumuṛ, ur nesɛi ara acu ad nsetḥi. Acḥal daɣen i d-iqqaren, acḥal n lweqt ilaqen seg wasmi ara d-yamen yiwen alamma ad issewjed iman-is i uɣeṭṭas n waman? Est-ce que kra n wussan, est-ce que kra n wagguren, n wagguren, neɣ lesnin? Iseggasen, amek i nezmer ad nefhem annect-nni? Je pense, tesmektaḍ-iyi-d yiwet n lḥaǧa, c'est une surprise, mais cfiɣ asmi i d-annonsin di l'église i deg telliḍ pasteur, yella un baptême, donc wid iwejden heggan iman-nsen, nekkini umneɣ kra n cchur kan, ur yewwiḍ ara useggas. Donc wid yebɣan ad ɣeḍsen, ad markin isem-nsen, ssmana i d-iteddun ad neɣḍes, nniɣ-as nekkini ur wjideɣ ara, nekkini ur ttekkiɣ ara. Mais asmi d-tezzi ddurt-nni, tezzi-d ssmana, ṭṭleɛ kan imdanen kkren-d ad ttwaɣeḍsen. Nniɣ-as, ihi safi tura nekkini sɛiɣ retard. Mais kul yum, xedmeɣ akka, mačči umneɣ belli d Ṛebbi, tuɣalem s imḍebbren, teldim-d encore tagnit, tennam-d ar tura, ɣas ur tmarkim ara ismawen-nwen, win iwalan iman-is yewjed, yezmer ad iqeddem ar zdat, dɣa imir qeddmeɣ-d ar zdat. Je pense annect-agi waḥed 9 snin, neɣ 8 snin, neɣ 9 snin-agi, je me rappelle pas. Yernu d kečč i yesɣeḍsen, donc voilà. Donc voilà, je pense que ilaq win ara yessewjden iman-is i uɣeṭṭas n waman, zdaxel-is ilaq ur iqqim wara ayen ara t-yesseḥbsen. Ma yumen vraiment s nniya, s kullec, yezmer ad iɛeddi uɣeṭṭas n waman. D ayen i gma Meṣṭafa i nezmer ad nehḍer aṭas ɣef annect-agi, ur ẓriɣ ara ma la ad ɣ-tt-yeksayet lweqt, neɣ peut-être dans d'autres occasions. Mlaleɣ-d nekkini akka yiwet n weltma-tneɣ, aṭas i yettamnen akkenni, qqaren-ak, nekkini ur zmireɣ ara ad ɣeḍseɣ deg waman, xas umneɣ s Lmasiḥ, umneɣ yes, lameɛna ur bɣiɣ ara ad ɣeḍseɣ, as-iniɣ ɣef aydeg, parce que llan wid yesselmaden, qqaren-asen belli ma yella ur tennekmaleḍ ara, ma yella, c'est-à-dire ur tennekmaleḍ ara, ma yella ur tfaqeḍ ara belli ur tezmireḍ ara, ur tettuɣaleḍ akk ad tdenbeḍ di tudert-inek, xas ur ttfel ara deg waman. D yir aselmed. Ur d-yenni ara wawal n Sidi Ṛebbi, a wid i d-iqesden, a wid yennekmalen ad tɣeḍsem, mačči d annect-agi. Yenna-k lameɛna d leqsed, c'est nous engager en bonne conscience, ad nexdem lmeǧhud-nneɣ. Et puis neẓra belli ad d-nmager tiswiɛin ara iwehren, yella wanda i nezmer ad neɣli, mais l'engagement-nneɣ d ṣṣeḥ. Donc ilaq daɣen ad nexdem la part des choses. Ur keččmeɣ ara deg uɣḍas deg waman, axaṭer ẓriɣ nnekmaleɣ, lameɛna ad kecmeɣ, ad ɣeḍseɣ deg waman, axaṭer bɣiɣ, sɛiɣ tamuɣli, ad lḥuɣ ar zdat, cemma cemma ad lḥuɣ di la perfection, progressivement. Ça, c'est important aussi de le signaler. Même nezmer ad nruḥ cwiya ɣer zdat, ad d-nini, est-ce que yezmer ad yili leɣlaṭ deg uɣeṭṭas n waman? Llan wid i d-iqqaren, par exemple, voilà, nekk wejdeɣ, et cetera. Mais ttabaɛen, bɣan ad xedmen am wiyaḍ. Mais nitni zdaxel mazal ur wjiden ara. Annect-nni, même win iseddayen timezgida, mi ara iɣeṭṭes yiwen, ur d-iqqar ara ɣeṭṭseɣ-k axaṭer twejdeḍ, axaṭer tṣeḥḥaḍ, neɣ ḥaǧa. Ad k-yini ɣef ccahada-nni. Ɣef ccahada-inek i d-tcehdeḍ. Zdat medden merra akka-yi, ɣeṭṭseɣ-k s yisem ubabat akked mmi-s akked Ṛṛuḥ Lqudus. Ma yeskiddib, ddnub i yiri-s, ddnub i yiri-s. Mais ma yella win isujden iman-is yewjed, eh ben, d lbaraka tameqqrant. Amin, amin. Yuɣ ṛṛay i Baba Ṛebbi, i Sidna Ɛisa i d-yennan, ɣeḍsem imdanen n tmura merra, anda ara truḥem, slemdet-ten i wakken ad tebɛen awal-iw, yerna ɣeḍsem-ten s yisem ubabat akked mmi-s akked Ṛṛuḥ Lqudus. Tanemmirt-nwen, newweḍ tilisa lawan i ɣ-d-ttunefken. Donc nessaram aṭas i ifehmen kra lumuṛ deg uɣeṭṭas n waman. Ma mazal tesɛam isteqsiyen, neɣ les cas un petit peu cwiya difficile, arumt-aɣ, non seulement ad d-nerr i tebratin-nwen, neɣ s ttawil n internet, neɣ s téléphone, Mais ad neɛreḍ amek ara d-nefk tiririt i wayen i d-testeqsam, akka i les émissions usteqsi. Donc, neǧǧa-yawen di lehna, ar tikkelt nniḍen, Rebbi ad ken-ibarek.